Ompi 23 nong amchaini lukurok tini obono naisinglai tonglaimani mokol ruwaiwi borokni BJP ni wngwi batainani choba khainani chongmari rogo obo hairokno twiwino borokni mokol ruwailai naisingwi tonglaimani jorao phai sokpaikha TTADC chongmari. O TTADC chongmarino batainani bagwi candidate mankha borom gwnang Sodagar Koloi BJP wngwi. BJP wngwi phai sokpaimani yakulono tini borokni candidate wngwi sokpaimani yakulono borokni kok chapnani panda khaimani o jagao thangwi sogwikha candidate borom gwnang Sodagar Koloi. Bo tini obono sawi khwnarikha, norok ano Ompi 23 nong ni o amchaio tini ano kha de phur hinwi swngphuru khe amchaini lukurok kha phuro hinwi sawi khwnarikha. Mama song yong tei okra song khe yong norno ang belai belai kheno ang khatung khajani bisingtwi tini o oro hall bisingo nugwi ang kha tongthokha. Kwbangma motamot kok sai thangkha ani oro okra chakra tongnairok. Phiyaba ang haino hai swngna muchungo. O amchaio norok ano manai hada hamjakha na hamjakya sadi si. Hada hamjakha na hamjakya? Belai kheno hambai. Jehetu norokni bwkhao ano ani bagwi hamjakmung tongo hwnkha khe, bwkha riwi samung tangwi taklaini o ADC nirbachono o jaga BJP ni MDC ni khata khulokna nangnai. Bahai khe khuloknai? Tamo tamo yapri serai, obono se chwng tini oro alochona khailainai. Alochona ni madhyome ani mama bo haino kok sai thangkha, kwbangma kok no plus kaisa kok ang belai kheno mane nangjak kha. Abo wngkha thangnai 2023 ni bai Patal Kanya je samung khailangkha. Ao, ang nijiswo Tipra Motha khai tongphano ang niji se hamjakliya. Bahai khe mane joto jaga rang bai bo samung choliya hai se. Rang bai joto jaga samung choliya. Nini dom paitwi paitwi nwng thwitwi thwitwi nwng koti koti rang khorcho khai nwng nini ayu maya hai se kiphilwi hai se. Kok ya diba? Sei rokom no protek political party ni samungo bo haino joto jaga rang bai chukya, bwkha se tongna nango, bwkha. Je kunu samung khaitani bwkha tongna nangnai. Bwkha riwi samung khaidi, aboni phol positively kaham mannai. Obo se nok phana sana muchugo. Ebong norok ta kiridi, norok ta uansukdi je o Ompi amchaio agami 17 tarikho chwng bijoy wngmani yagulo, Sodagar Koloi oro MDC wngmani yagulo, protek kormokortano khibi riwano hwnwi ta uansukdi, protek kormokortarokni bumung o bwkhao tongnai, protek kormokorta jara tongnairokno twino oro BJP no chwng oro chana khainai. Kaje ang Tipra Motha khaiphano oro kwbangma ani oro BJP ni puilani simi samung tang tongnai kormokortarok sai mano, ang Tipra Motha ni MDC phano ang kebono khibiya kho. Ang jotono soman bagwi ang hamjakha, soman bagwi jotoni bagwi samung khaikha. Tamo BJP, tamo IPFT, tamo CPIM, tamo Congress. Ang kunu party no bedabed khaiya, ang kunu samung khaiya. Ao. Grassroot level o thangwi samung khaina thangphuru, je kunu scheme rokno bagna thangphuru, aroni local neta rokni jara twi joto borokno soman bagwi naiwi ang thango, karon local leader ni pressure ni jara twi. Aboni yagulo bo ang onek chesta khlai, ang onek jonno onek bhabe, onek rokom bhabe ang chubakai help khainani chesta khlaikha, ebong ang nije bo chubachu mang khaisi. Kaje ang to open borok, ang ekdom khula borok twi hai. Norok ano botolo nukhe ang botolo chopjaknai, baltingo nuklai rwkha ang baltingo tongnai, gamalango nuklai rwkha ang gamalango tongnai, ang hai borok hisi. Kaje kunu rokom bhabe norok apne song ta uansukdi je bwkha bisingo kok hui tongnai saya hi ta uansukdi. Kunu problem obono openly kok sadi, openly kok sakhe bwkhani je poja hiligwi tongmani abo bo helengwi thango. Plus sakhe si somadhan wngo, saya khe abo tei somadhan phaiya si. Ang puila ani rajnitik career ang chengkha IPFT ni simi. Jephuru IPFT khlai tongphuru Tripura rajyo BJP ni bahai phano kwrwi. CPIM rok jebhabe gundagiri khlaikha, jebabe dadagiri khlaikha, jebabe otyachar khlaikha chini borokno, a jorao chwng CPM no dongso khlainai hinwi ongkhormani 2018 o BJP IPFT sorkar gothon khlaikha, dongso bo khlai rok kaisa. Kintu sei je BJP IPFT sorkar phaimani yagulo protyek konache kanache amchai rogo o je bulai toklai, je hoirani wnglaimani, je sontras wnglaimani, je gondogol wnglaimani, abono chajakya wngwi ang soyong IPFT ni yakarwi ang achugwi tongo hai se. Karon ang nije abo hamjakya. Abo oro jara tongnai rok sai mano. Even kisu kisu borok tabuk tini horo BJP no tongo, bumung bui saliya. Ani uporo akromon porjonto khaikha. Hai phano ang siring siring no tongkha aphuru. Karon tamoni bagwi hinmale ang sai mano salsa jora phainai o soitan no dongso khlainani hinwi se. A bisas narwgwi ang tini samung khaite khaite ani je obhiggota no ang orjon khaikha, ani nok puila bo obo, tabuk bo obo, kwchar majara ang college o pori tongo, school o pori tongkha, tabuk ani nogo ang kiphilwi sokphaikha hai se. Norok ano tabuk yachagwi nakha bwle. Hwnkhe tabuk takhukrok, bukhukrok, joto okra chakrarok agami election je 2026 ni ei je ADC nirbachono chwng lorai khaina hwnkhe puila chini bwkha rakna nangnai. Miya horo Agartala ni ang kiphilkha. Chini kormokorta rokno sakha, chini BJP party office bwskangni kubuni party ni flag rokno bhodro bhabe phuiwi side kaisa berai ridi. Oro se romjakya. Amo hai khe ki kunu party khlai lai manai? Amo se kirilai khe kunu samung khlai manai? Kirikha mane gaya. Jo dar gaya, wo mar gaya. Hinwi chini bubagra bo sa sao, chini mukhyamantri bo sa sao. Asole kirikha mane paikha se. Kunu kirina kwrwi. Kunu kirina kwrwi. Bo khe oro Rabon diba, je nono phai ekdom wakhagwi chai phainai. O jaga nwng bo borok, bo bo borok, ang bo borok, nwng bo borok. Ani bo yak kwnwi tongo, mokol kolnwi tongo, yathek kongnwi tongo. Buni bo haino mokol kolnwi, yathek kongnwi, yak kongnwi tongo hai se. Chwng jotono soman no chini khomota tongo, kirima jaga se chwng chengwi thango. Kiriyawi tabukni simi chwng bwkha kwrak khe ma ongkhornai, ek number. Dui number, chini je kormokorta jara tongnairok, khoroksa bai khoroksa jogajog thik tongna nangnai. Ang saimaya norokni bisingo bwswk jogajog tong, phiyaba ang sanani abo uchit de uchit ya ang ma sanai. Ani ekta experience, ani jeta obhigota no ang ma sanai. Chini Ompi amchaio BJP komjor wngmani karon wngkha, chwng kaisa bai kaisa jogajog khaimani abo amswk active ya hai se. Samung tangthani wngthung, je kono obo khailaithani wngthung, chini kaisa bai kaisa jogajogni abo kisa gap tongo. Hingke boni bagwi apni sono ang request khaio, jogajog gap khaiwi le kono din samung chari maya, jogajog thik ma tongnai. Hingke tai kaisa kok, tin number, protek chini je shakti kendro, je chini je leader tongnai rok, tai kisa active wngna nangnai, tai kisa tola level o phaina nangnai, uansukmung. Kuchugo thangkha khe abo saka thamang thamang nokha saka lai thangbai se. Tola o se phaina nangnai. Down to earth. English bai khe abono down to earth. Mane tola digi. Tangwi tola digi? Yarung ulta ya, yarung tola o se. Nini yarung se kwrwi hwnkhe buphang kunu sompan abo bachai tongmaya se. Yarung rwna nangnai. Hwnkhe protek shakti kendroni je leader tongnai rok, yarung digi kisa naisigwi, yarungo sabo sabo tong borokno, borok bai sob somoi jogajog khlaiwi, borok bai kwrwngwi ma tongnai. Booth office tak porjonto tangjakya, booth office dakti dakti tangna nangnai, chini banner rok tabuk phano sokpaiya kho, a banner rok bo sokpaikha khe loge loge no tangna swnamna nangnai. Ebong chwng tini kaisa, ang mondol president no request khaio, chwng tini kaisa temporary kaisa election committee chwng sector wise khlaima khe chao, karon